Jhâ' sampè' ngoca' uf, ngoca' hus. Ka rèng towa ta' ollè. His, ta' ollè. Uf. Seandainya Ghustè Allah bâdâ kata-kata sè lebbi pandâ' neng bhâsa Arab daripada kalimat uf, maka niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mempergunakan kalimat sè lebbi pandâ' dâri uf. Karena neng bhâsa Arab paling pandâ' kalimat adalah uf. Mengucapkan kata uf ta' ollè ka rèng towa. Berarti mon nyenthak ta' apa-apa. Oh, yâ enten, ta' bhâsa Arab. Nèka nyamana hokom kiyas. Nyerangap ka rèng towa berarti ta' apa-apa. Kan sè ta' ollè uf. Uf nèka berarti sè palèng pandâ' èkiyasaghi apa polè nyenthak, apa polè nyerangap, apa polè mentak. Jhâreng uf bhâi nèka ta' ollè. Nèka nyamana hokom kiyas. Paham, ya? Berarti hokom kiyas. Nèka pon jhughân ngangghuy hokom kiyas. "Wala taqrabuz zina," jhâ' ma'-semma' parkara zina, jhâ' ma'-semma' parbuwâtan zina. Kan sè ta' ollè kan ma'-semma', mon zina sakalè kan ta' ollè. Karena Al-Qur'an ta' ngangghuy lafat, "Wala taznu," jhâ' azina, tapè "Wala taqrabu," jhâ' ma'-semma' dâri parbuwâtan zina. Berarti mon azina ta' apa-apa, kan ta' ollè ma'-semma'. Oh. Angèl. Molaè dâ' iyâ jiyâ la. Angèl molaè dâ' iyâ jiyâ wis. Hokom-hokom menurut saya rè hokom. Bâdâ unè berarti keluar angèl la. Oh, angèl jiyâ wis la. Sè ta' ollè rè wala taqrabuz zina. Loh. Kodhu pentong rèng dhiri wis. Arè sè adâ' bânnya'an dalil kori, yâ. Jhâ' rèng asemma' bhâi ta' ollè, apa polè berbuat zina. Nèka nyamana hokom kiyas nyamana. Mon-tèmon dâ' remma. Sè kènè' bhâi nyaman, sè towa dâ' iyâ. Jhâ' rèng sè towa yâ ta' nyaman berarti. Dhâddhi, jhâ' rèng ta' ollè, ma'-semma' kan sè ta' ollè, mon azina kan ta' pa-rapa. Bânnè sanèka maksoddhâ. Asemma' ai muqaddimatuz zina pon ta' ollè. Mon-temmon, kenalan, nèka pon ta' ollè, apa polè berbuat lebih dâri nèka. Nèka hokom kiyas. Nah.